Oke bosku, para kedef, social lovers, gimana kabarnya? Oke bosku, jadi ada yang tanya ya di komen gua, pajaknya 4 juta per tahun bang ya? Dan apakah sebalik nama? Oke, pertama, pajaknya 4 juta per tahun, kemahalan bosku. Mahal banget itu. Kita atas nama PT, pajaknya murah bosku ya. Ya, di atas nama PT, pajaknya murah, nggak nyampe 4 juta, kejauhan ya, nggak nyampe 4 juta. Dan juga enaknya bebas pajak progresif, seperti itu ya. Dan apakah langsung balik nama? Enggak bosku ya. Jadi balik nama itu tanggung jawab dari konsumen, sama seperti bosku kalau beli kendaraan sekan pada umumnya ya, seperti itu ya. Oke bosku, yang pasti untuk perpanjang pajak tahunan ataupun cabut berkas itu nanti bisa gua bantu bosku. Oke bosku, selalu dan just bosku.